ẹ̀rín àríntàkìtì bí Màmá Adéọlá ṣe kópa lórí ètò Ṣóláyà. Yorùbá dùn ó sì lárinrin fún ẹni tó bá gbọ́ tó sì tún mọ̀ bí iléeṣẹ́ ìròyìn Yorùbá ṣe gba gbajúmọ̀ aláwàdà lórí ayélujára kan Fọlágbadé Banks tí ọ̀pọ̀ mọ̀ sí Màmá Adéọlá ní àlejò. Ó tún bá wa kópa lórí ètò wa tí a ti ń ṣe ìdánwò fáwọn àlejò wa ní iléeṣẹ́ ìròyìn Yorùbá láti mọ bí wọ́n ṣe dáńtọ́ sí lórí ètò Yorùbá. Ètò náà ni à ń pè ní Ṣóláyà. Màmá Adéọlá ṣe bẹ́ẹ̀ tó sì sọ ètò náà di àwàdà pátápátá. Ta ló ń jẹ́ Màmá Adéọlá gan-an? Àbìrì Tóbi Festus ní orúkọ àbísọ Màmá Adéọlá tó sì tún jẹ́ Fọlágbadé Banks lórí ayélujára. Ọkùnrin ni àmọ́ ó mọ́ múra sọ̀rọ̀ bí obìnrin lásìkò tó bá ń ṣe bí Màmá Adéọlá tó sì ń dẹ́rìn pòṣónú. Màmá Adéọlá yàtọ̀ sí àwọn aláwàdà orí ayélujára yòókù nítorí akọ tó ń ṣe bí abo ni. Yóò wọ aṣọ obìnrin, wégèlè, wọ bàtà. Màmá Adéọlá tún máa ń so okùn ńlá kan mọ́ inú tí ó sì máa sọ̀rọ̀ bí àwọn abilékọ ṣe máa ń ṣe nínú ilé. Nígbà tó ń ṣàlàyé ìdí tó ṣe múra bẹ́ẹ̀, Màmá Adéọlá ní òun ṣe bí ọ̀pọ̀lọpọ̀ màmá ṣe máa ń hùwà ní ilé ni sí àwọn ọmọ àti ará àdúgbò. Yàtọ̀ sí pé Màmá Adéọlá jẹ́ adẹ́rìn-pòṣónú, ó tún máa ń ṣe iṣẹ́ adarí ètò lágbo àríyá. Bákan náà ló tún jẹ́ gbajúmọ̀ òṣèré. Ẹ ṣeun tẹ́ ń tẹ̀lé ìkànnì Jígí Alára, ìkànnì 24 tó fi ìkàlẹ̀ sí ìlú Ìbàdàn, ìpínlẹ̀ Ọ̀yọ́. Ẹ máa bá wa pín ká kí ẹ sì fi èròǹgbà yín sí abala àríwísí. Abdulkareem Nimot ló ti ń jábọ̀ ìròyìn. Ètò tó wà ní lọ́yẹ̀ wà ń bẹ̀. Ọdún mọ́ wá ìkànnì Jígí Alára. Ìròyìn lóríṣiríṣi tàbí mọ bó ṣe ń lọ láwùjọ. Ọdún mọ́ wá ìkànnì Jígí Alára. Ìkànnì Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Ìkànnì Jígí Alára 24, bàbá gbogbo.